Haleluya, haleluya, haleluya! Kaze mu ganiro cacu umuhigwe ninde, gica hano kuri Imamba TV. Papa Teze muri kumwe nk'uko mubimenyereye muri kino kiganiro. Dusome ijambo ry'Imana. Soma igitabo c'Itanguriro, igice ni 18, soma umurongo wa 20. Tuhasanga amajambo avuga ngo: "Maze Nowa yubakira Uhoraho igicaniro, yabira mu bitungano vyose no mu bikoko vyose bitazira no mu biguruka vyose bitazira, abitangira kuri ico gicaniro kw'ibimazi vyo koswa." Amen. Nagomba ko uzirikana iri jambo rimwe rivuga kuri Nowa cyane, ingene yubakiye Uhoraho igicaniro. Hano yaramaze gusohoka mu bwato, umwuzure umaze kurangira. Nowa inyuma yasize abavukanyi biwe. Nowa muri iyo minsi 40 yahasize abagenzi, ababanyi. Ariko Nowa ahashitse amaze kuruka, ni abantu bose bari bapfuye, umuzi batwaye. Ariko Nowa aca aratangira ikimazi c'ishimwe Imana. Shaka kuzana kuri runo rugezo utabona yuko urugendo rwo kuja mu ijuru, naho twaba tuvukana, naho ba ari umwana wawe, naho ari umuvyeyi wawe, agakiza ni personnel. Umwe wese yakira agakiza ku giti ciwiwe. Uzotangara ushitse mu ijuru ukabona wa mwana wakunda, wa mugenzi wakunda, uwo mwakorana umurimo, uwo mwasengana, uwo mwafatanya ingendo zitandukanye, numusanzeyo, ntiyashitseyo. Ivyo ntibizokubuza guhimbaza Imana, ntibizokubuza gutangira ikimazi c'ishimwe Imana yagushikanyeyo. Woca uvuga ati: "None Papa Tedi, nzobabara mbonye umwana wanje nakunda, nzobabara mbonye wa wanje twasanga igikorwa, nzobabara mbonye mama wanje agiye mu muriro, nanje ndiko ndaja mu ijuru, umunezero udashira, agiye mu muriro udahera." Mu ijuru nta mubabaro uriyo. Umuhirwe ninde? Ni umuntu bino bintu abizirikana: nimba narakubyaye, nkagushira aha ku isi, nkakwigisha, nkakweka inzira y'Imana, hama wowe ugakura ukava mu nzira y'Imana, ntibizombuza gushima Imana ngeze mu ijuru. Narakoze icyo nategereza gukora. Nimba turakora imirimo y'Imana, nkakurusha ijambo ry'Imana, hama akagera igihe ukabivamo, jewe ntibizombuza kunezerwa. Canke nimba uwo yakureze ukabona yakubwiye iby'Imana, hama arabivuyemo, aravuye mu gakiza, mu ijuru ngo zobabara nutamubona? Nta mubabaro uzoja mu ijuru, azoba ari umunezero n'amashimwe gusa. Kubera iki Nowa atashyize ngo atangure kurira: "Yo, wa mubanyi wanje, wa muvukanyi wanje se yari none"? Mugabo yaciye atangira ikimazi c'ishimwe Imana. Wowe kurankurikirana, agakiza, urugendo rwo kuja mu ijuru, ni wewe nyene uhitamo kugorokera Imana. Nurabe ku ruhande canke à gauche, à droite, nurabe ibyo abandi bakorakora ibidahuye, we komeza ugorokera Imana nubwo abandi bose babivamo. Uyu Nowa wewe ngo Imana yamugiriye ubuntu, Imana yamugiriye ubuntu mu barungano rwe rwose, aboneka ko agorotse. Abandi bose bakora nabi, ariko wowe komeza ukore neza, kuko urugendo, bakozi b'Imana, umugambi w'Imana urafise. Imana ntishobora guca umugambi wayo hagati. Nimba yaravuze yuko abavugishwa baravugishijwe yuko umwami Yesu, inkumi zose, umwana akaza, umucunguzi mu isi akeza kuta Emmanuel, igitangaza, Imana y'ubushobozi, ababivugishije barapfuye, abandi barapfa urungano, abandi barabyumva, babisoma mu bitabo, mugabo bakomeza barapfa, baragenda. Ariko umugambi w'Imana ukomeza ugenda gushika wa nkumi irasama inda mu buryo gitangaza, iravyara, umwami Yesu araboneka. Imana nikangwa, ibihe birakurikirana. Yavuze ko azogaruka, kandi yavuze yuko aziza kutujana, kandi yavuze ko iherezo rizobaho, hazobaho umuriro udahera, hazobaho umunezero udahera. Ibyo byose bizaba mu buryo budahera. Umuntu wese yabayeho abyumve, uriko uranyumviza ubimenye neza. Icyo yavuze, umugambi wayo irakurikirana. Nubwo wopfa uno munsi, nubwo urungano rwacu rwose rwohera ataraza, mugabo azoza tu. Nimba warapfuye utizeye, uzovyukira umubaramare budasanzwe. Umuhirwe ninde? Ni umuntu azirikana ibi: kora neza ugifise uburyo, vuga neza uko ibishoboye, kora neza uko bishoboka kose, gororokera Imana mu rungano rwawe, widistingue mu bo mukorana. We kora neza nubwo abandi batokora neza, mugabo we kora neza, kuko amaherezo yawe azoba meza. Amaherezo y'umugorotsi ni meza cyane. Nubwo uno munsi ubona ariko aracobogora, adafise ibyo abandi bose bafise, mugabo amaherezo yiwe ni meza cyane. Murakoze gose. Nawe gutambuka indiganiro cacu umuhigwe n'inde gica kuri Mamba TV. Mwarahezagiwe caka. Imana dushoboze. Ibi birandaba no birakuraba, biraba uruvyaro rwacu, biraba abo tuvukana, biraba abavyeyi bacu, biraba bagenzi bacu, biraba abaturongoye mu ishengero, biraturaba twese, kumwe wese atunganye ubuzima bwiwe mu rugendo ko turakora rwo kuja mu ijuru. Amen.